Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn liɛŋ kä ruacni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ tin kɔn ɛ la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛ tämɛ rɛy wec kä South Sudan kä Mayom County banɛ kɛ liŋ. Kɛ ruacdan ɛn ca lat ɛ wa jiec ɛn Bor cɛ wee ret ɛn wi̱nɛ mi. Wa cɛ ko̱r ɛmɔ cɛ rum kä cɛ kumɛ Kiir Mayardit SSPDF cɛ jɛ jɔc raar rɛy wec kä Mayom County kä wec in cual kɛ Biɛnɔm. Ɛ jɛn ɛ danɛ go̱r ɛn ɣöö bä nyuak ɛ yɛ kɛɛl kä jɛn lɛr ɛmɛ. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany. Kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nööŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Go̱r jɛn ɣöö ji̱n bä deri ca̱r ɔ deri ja kueŋ piny kɛ kɔr kä mi ci lɛr ci jɛ liŋ. Kiɛ deri comment kɛ duɔ̱ɔ̱p danɛ dɔ̱ŋ deri ruac ɛmɛ ja cup kɛ jɛ kä ni tin kɔ̱kiɛn. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p danɛ ca jɛ nööŋ kɛ jɛ. Kɛ nhiam, canɛ jɔw wut nɛmɛ canɛ jɛ liŋ banɛ kulɛ wä kä ruac dɔ̱diɛn. Mɛnɛ jɛ liŋ kɛ nhiam. ياو، هم قتلوا أربعة نفر مننا وستة نفر معاهم. ده شباب بتاع مايوم. ما ديل قاعدين معانا، ديل ما قاعدين معانا، شباب ديل قاعدين معانا هنا في المدينة هنا. هم ذاته طبعا امبارح كنت ناس شغلوا، كانوا كبار في البيت. يلا بوليس هم كلهم لو كنتوا في جسم بتاع بوليس. طبعا هجموا الرئاسة بتاعي، هجموا الرئاسة بتاعي، ومن برضه مشوا مدينة، لقوا ناس، طردوا ناس برا. في بيوت بسيط، في بيوت بسيط حرقوا. أنا قاعد في غابة، أنا قاعد أتكلم معاك، أنا بعيد. Ci jiec ɛn Bor rɛy wec kä Mayom County ci kɛn a Biɛnɔm, ci kɛn a kɛp. Ruac ɛmɛ ɛ jɛ ruacdan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ kä social media kɛɛliw ca jɛ liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɛ diaal kɔn ti la South Sudanese kiɛ ɛn ram mi mɔ mi te rɛy wec kä South Sudan cɛ ruac ɛmɛ cɛ jɛ liŋ kiɛ te raar South Sudan. Ɛn ɣöö ci jiec ɛn Bor White Army duŋ Mayom County ci kɛn a Biɛnɔm ci kɛn a kɛp. Tet kä Kiir Mayardit kä dec ni tin kɔn tin tin wi̱nɛ mi, tin kua community kua jɛ terrorize kiɛ ni ti kɔn a nak kɛ Nuɔri, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in ca lat kɛ jɛ. Kiir Mayardit dec dee tëë rɛy wec ɛmɔ kä Ruweng Administrative Area, lɛr jɛ la duɔ̱ɔ̱p mi mɔ yɔ mi ci Nuɔri dɔ̱ŋ tëë mi lät kɛnɛ dee kɛ cua mal ɛ jek ɛ thia̱k. Kɛ nhiam, canɛ nɛmɛ canɛ jɛ liŋ ɛ gɔaa. Ɛnɔ, kɛ mi naan ciötdɛ la̱t. Ca lat ɣöö kɛ kɔr gua̱th run waŋ ɛn pay wä. Ɛn ko̱r tuɔɔk rɔɔdɛ ɛ la duŋ ɣɔ̱ɔ̱k ni pan. Kɛ cäŋ kä 1 kä pay 4 ruɔ̱n 2025. Wa cu tuɔɔk ɛn walɛ, wa cu kɛ dec mi di̱i̱t lɔ̱ŋ cu kɛn a lony kɛn i̱ kɔn tin la SSPDF kiɛ dec ni ja̱a̱ni, wa cu kɛn dec mi di̱i̱t cu kɛn a lony, duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk rɔɔdɛ la ko̱r ɣɔ̱ɔ̱k, wa ɣɔ̱kiɛn wa kual kɛn i̱ kɔn te rɛy wec kä Mayom, wa gua̱th ɛmɔ cu tɛr cuɔ̱ŋ militia, cu kɛn cu go̱r ɛn ɣöö bikɛ gaŋ ni rɔ̱diɛn. Ɛnɔ, ɛn ko̱r mɔ mi cɛ tuɔɔkɔ, cɛ tuɔɔkɔ kui̱ ɣɔ̱k kɛ kɔrɛ mëë ca kumɛ ca jɛ ja̱k kä kɛ, cu tuɔɔkɔ ni cu ko̱r mɔ cu rɔɔdɛ nyɔk kɛ wel, cu cua kam nɛn kɔn la ŋuɛ̈ni Nuɔ̱ri la tɛr cuɔ̱ŋ militia kɛnɛ nɛy tin kɔn tin la ji̱ SPLM piny Kiir Mayardit. Wa cu tuɔɔkɔ ni cua dhɔriɛn mɔ, Biɛnɔm cua yo̱ kɛp ɛ ŋuɛ̈ni Nuɔ̱ri. Ɛnɔ, ɛ rɛy nɔmɔ kɛ rik mi cɔɔdɛ la̱r ɛn tɛm ruac kɔnɛ wa dhɔriɛn ca jɛ däk ce̱tkɛ mëë ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir, ɛ jɛn da̱a̱n cɔɔdɛ nyɔk kɛ lɛn bɔ rɛy wec in wi̱ni mi, kä jiec ɛn Bor kiɛ kä White Army, nɛmɛ ɛ mi go̱o̱r ɔ dee jɛ liŋ ɛn tämɛ. Ci jiec ɛn Bor mɛ te rɛy wec kä Mayom County cɛ kɛc, koci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn kum Kiir Mayardit cɛ tëk nikɛ. Mɛn la rik lɔ̱ŋ kä Nuɔ̱ri, Nuɔ̱ri yɔl a kä rɔ̱diɛn wi̱i̱ a thɔɔl, bi kɛn go̱o̱r ɔ dɔ̱ŋ bi rɔ̱diɛn da̱a̱k. But mi jäl Nuɔ̱ri kɛɛl cikɛ mi ca tuk ɛn tämɛ nɔ bikɛ ja̱l kɛɛl, thilɛ kum Kiir Mayardit mi bi cuël rɛy Nuɔ̱ri. Bi ko̱r mɔ ba tëë thi̱n ciaŋ ci mi cia nɛn ɔni. Ɛn jɔw ram pay liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn pay jɛ play, commissioner duŋ Abiɛnɔm, cɔalɛ Mario Deng. Mario Deng Ayɔt, jɛn ram dan la commissioner, ɛnɔ, cir min cia liŋ jɛn cɛ rɔɔdɛ bar, ca la do̱ cɛ rɔɔdɛ bar gua̱a̱th mi kui̱cä, kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ, ɛnɔ, so, jɛn dan go̱o̱r dee nyuak a yɛ kɛɛl ɛn ɣöö ci jiec ɛn Bor, White Army militia rɛy wec kä Mayom County, ci kɛn Abiɛnɔm, ci kɛn ɛ kɛp kä ci kɛn ɛ däk. So jɛn da̱a̱n tuɔɔk tämɛ lo̱ thilɛ mi cɔal i̱ SSPDF ɛn tämɛ rɛy wec kä Mayom County kɛ ruacɛ da̱a̱n ca lat kɛ jɛ. Ŋäc kɔn ɛ Kiir Mayardit la dec mi di̱i̱t la ja jäkä. But kɛ jɛn gua̱a̱th mi Nuɛr bi wä riɛn gaŋ kɛ jɛ ce̱tkɛ mi cia liŋ ɣɔnɛ. Jɛn da̱a̱n go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ben nyɔk no̱o̱ŋ mi dɔ̱diɛn mi tëë mi cɔɔd nyɔk ɛn bia te mal.